Yes. First order sa Ikea. Worth mga kano siya, 90 euros ata. Then with free shipping fee na. So not bad. And the plate, gusto kain ako siya. I really love it. Kuha siya. I think 4 pieces in 13 euros. This one. So, in all, sa plato lang in all ko ano siya. Yeah. So, that's it. Thank you for watching.